Hadi yola çıkacağım. Ne yapacaksın ağabey? Çocuğun canına mı kıyacaksın? Gerekirse evet. Bu sadece bizim meselemiz değil. Devletin ikbali meselesidir Ertuğrul. Geyikli geldi beyim. Mühim bir haber getirdiğini söyler. Gelsin. Noyan'ın mağarasını bulduk beyim. Yeri neredeymiş Geyikli? Dumanlı Dağ'dadır. 3 Türkmen beyi gördük. Takip ettik. Yolda Moğollar karşıladı onları. Beyleri mağaraya götürdüler. Emir Saadettin'in bahsettiği beyler olmalı. Yine haklı çıktı. Turgut nerede? Orada bizi bekliyor beyim. Kaç kişiler, nöbetçiler nerede? Takip ediyor. Erkenden yola çıkarsak gece orada oluruz. Dağ yolu çok sarp beyim. Gece atlarla yol alamayız. Geyikli doğru der Tuğtekin Bey'im. Biz hazırlığımızı yapalım. Gün olur olmaz yola çıkarız. Doğan'la Bamsı'nın çadırına git. Dinlen. Onlara da söyle, hazır olsunlar. Emredersiniz beyim. Ağabey, Yiğit'i canlı isterim. Bir de meseleyi onun ağzından duymak isterim. Bana bununla ilgili söz veresin. Şehzade Yiğit hakkında sultanın fermanı var Ertuğrul. Ola ki zayıf davranacaksan sakın gelmeyesin. Akşam olunca bu meseleyi konuşuruz. Emir Saadettin, Oğuz Kağan'ın mührünü babamdan istemeseydi, şimdi hayatta olacaklardı. Beni öldürmek isterken babanı Ertuğrul'un kılıcına teslim etti. Tek tesellim, o Cihan sayesinde senin gibi gerçek bir erkeğimin olmasıdır Noyan. Ya akıllı olan? Gündoğdu. Bunlar olmayaydı onun kadını olacaktı. Selcan gibi o da ölecek Noyan. Her ikisini de ben öldüreceğim. Selamünaleyküm. Ve aleykümselam beyim. Beyim, Sungur Tekin. Saadettin köpeğin sırf benden kurtulmak için bu kadar büyük bir oyuna girmeyeceğini söyledi. Haklıdır. ben de aynı şeyi düşünürüm beyim. Saadettin köpeğin bundan başka bir hesabı daha olmalı. Ama ve lakin şunu da unutmamak lazımdır ki Yiğit gayrı büyüdü, erişkin oldu. Sultanlık tahtından büyülenip ya gözleri ama olduysa... Ben Yiğit'in hayatta kalmak için kendinden istenilenleri yaptığını düşünürüm artık bey. Lakin eğer onun kanına girenler sultanlık masalıyla onu kandırdılarsa akıbetimiz felaket olur. Maazallah bu hepimiz için büyük bir bela olur beyim. Peki ya köpek? Onun hesabı nedir beyim? Onu anamın otağında kendi ağzıyla söyledi.
3 tane basiretsiz Türkmen beyini kullanıp Sultan Alaaddin'i